Liyenyuk'inani labantu abosuleleke intsholongwane yecorona kweli phondo laseLimpopo, ukanti ukuhamba kwabantu ngeli xesha leeholide zehlobo kube negalelo ekunyukeni kweli nani. Ibhunga elijongene ne-COVID-19 kweli phondo linenkxalabo ngongathotyelwa kwemiqathango emingcwabeni. Linyukile nezinga lokosuleleka kolutsha. Inkulu baphathiswa yeli phondo inoloyiko lokuba izibhedlele ngahle zigcwale qhu kungekudala. Currently, we still have some hospital beds available at all our public hospitals. However, beds at private hospitals are full, and therefore private hospitals are transferring patients to public hospitals currently. This means that very soon all our hospitals will be overstretched. Liyenyuka nenani labantu abangeniswe ezibhedlele kuquka nabangeniswa kwicala labagula kakhulu. We are currently have got a total of 8,016. These are COVID-19 beds. And as we are to this morning, 6,102 beds have been filled, leaving us with a reserves of 1,914. And then the divisions is that you would have beds that are for patients under investigation, and of which only 67% of those have been filled. El phondo lizamkele neendaba zenkqubo yokunikezelwa ngechiza lokugonyela le ntsholongwane yecorona. Ibhunga lithi likulungela ukuqhuba inkqubo yolu gonyo.